Ühesõnaga, jalutasin mina tasakesi mööda Kesktänavat, hoidudes kevadiselt päikese poolsele küljele. Suvel ma ei jaksa enam päikese käes elada, aga kevadel küll. Ja vastavalt sellele saan ka Kesktänaval kõndides poolt valida. Olin jõudnud parasjagu mööduda Karlova kultuurgängi kohta käivate graffititega majast, kui nägin, kuidas paarkümmend meetrit eespool tõusis trepilt kükitamast üks tavaline Lõuna-Eesti parm. Selline pässakas. Tokerjas pruun habe peaaegu katmas kissis häguseid silmi. Riided samasugused mudapruunid, ise küll veel pestud ja kasitud, aga ilmselt mitte enam kauaks. Oma õlleraha peab ta kokku ajama igatahes juba teiste meetoditega. Tööd tehes ega naiselt nurudes enam ei saa. Need kaks kõige lihtsamat võimalust olid tema ees juba püsti. Muidugi, selline sell võiks kaaluda pisivargusi, aga eks seegi ole tegelikult töö ja et selle ametiga leib ja viin lauale saada, on vaja tõsiselt rassida. On vaja olla järeleandmatu ja järjekindel nagu suvaline lipsustatud karjerist. Pudelite korjamine paistab pealt näha olevat sammuke allapoole, aga tegelikult on ka selles valdkonnas turg rangelt jaotatud. Eks hoia ka näiteks Jan Kause eemale kontra lorilaulude segmendist. Nii on pudelinoppijatelgi piirkonnad jagatud ja võimuvõitlusse hüpata selline mehike juba ei taha. Selles olin kindel. Nii ei jäägi tema taolisel vaesekesel üle muud, kui mängida juhustele. Tundsin, et hetkel olen just mina saamas üheks selliseks juhuseks. Suunasin pilgu kindlalt ette ja kiirendasin veidi sammu. Mõnikord see aitab. Seda puhku mul erilist lootust ei olnud. Mind oli märgatud ja märgitud. Mul polnud pääsu. Peremees, kähistas pisike päss. Pea hoogu, peremees. Oleks võinud kihla vedada, et just nii ta minu poole pöördubki. See on alati kõige tülgastavam valik. Mis kuradi peremees? Peremees, kas Jumal on olemas? Jätkas pruun mehike. See oli hoop. Mis juttu ta ajab? Tavaliselt küsivad õlleraha või valetavad mingi jama kokku. Need, kes küsivad otse, need on paremad. Neis on säilinud teatud sirgjoonelisus ja mine tea, ehk nad rakendavad seda veel kunagi, et hakata elama õiget elu. Kokutasin talle vastu, et mina arvan, et ei ole Jumalat, aga ma ei kavatse talle seda lõbu keelata. Üldjuhul ma niidan Jumalal hea meelega jalad alt, aga praegu lootsin selle vastusega kergemini minema pääseda. Seda viisi, muudus vennike pilkavaks. Et härral polegi õigupoolest seisukohta. Aga mis sa kostad, kui ma ütlen, et Jumal ise käskis mul sind peatada? Noh, mis sa kostad? Ei no, mis ma ikka kosta oskan, vastasin. Esialgne häiritus läks üle, tundsin end lõbustatuna. Pidasin pisukese pausi, vaatasin Jumalamehele tõsiselt otsa ja kinnitasin pühalikult, et rohelised mehikesed hoiatasid mind selle võimaluse eest, aga ma ei viitsi üldjuhul nende loba kuulata. Härra suvatseb naljatada. Eks see oleks kena lugu küll. Aga vaata, Jumal on tegelikult nagu sinusugune ennast raamatukogus kõveraks kükitanud jublakas. Isegi kui näeb, ei sekku. See oli haavav. Esiteks usun ma, et olen endiselt üsna heas, no vähemalt talutavas vormis. Teiseks, mis ma seletan? Natuke on alati lollakas tunne, kui keegi mulle haritust külge kleebib. 11 klassi külakooli, ega need polnud paremad kui vanasti 3 klassi. Lugeda, vigadega kirjutada ja 26 piires liite lahutada oskasin juba enne kooli. Ega ma suurt juurde õppinud ole. Jah, kui Jumal olemas on, siis ta näeb, aga ei sekku. Just nagu sinusugune raamatukogus istunud kõver jublakas. Ega kõigesse ei jaksagi sekkuda. Muidugi. Meike nautis mu kimbatust. Või mõtle, kui sekkuks, milline elu siis välja näeks. Kogu aeg peaks härgasid kaevust välja tõmbama, neljastele õngesid jagama. Pöörane, mis? Eks ta ole. Mõtlesin, et lähen lihtsalt edasi, aga mehike haaras mul hõlmast kinni ja kähistas. Aga kui ei sekku, siis ei olegi olemas. Ei ole ju. Kui sa mulle praegu viiekat ei anna, siis pole põhjust uskuda sinu eksistentsi. Siis on tühi, mõttetu, raisatud.